Pagi-pagi ngangkut barang Silala. Bagus. Baliknyo dapet top up saldo. Bagus. Kendali aku sangkut pemain bola yang tampaknyo mirip Cristiano Ronaldo. Kamu ngomong gawang, penjago gawang tadi. Mak mano? Eh, kiper aku ni, penjago. Pecak wong liper ya rai dio, eh. Mano? Penjago sekolah aku ni. Kamu, kito ni harus hebat-hebat galo. Bentar lagi TVRI nyiarke Piala Dunia di 11 Juni 2002. Woi. Iya, kamu ni ado pantun jugo. Bagus ya? Ado ombai-ombai beli tempe. Bagus. Kenali Kiai, pemain bola mirip Mbappe. Tidak percayo aku. Dites dulu cubo. Nah, kamu nyingok Mbappe dari Komering. Tidak percayo aku ya, kamu dari mirip Mbappe tu. Sehebat apo nian klub kamu? Klub aku pernah ngalahke Sriwijaya. Sriwijaya? Dak kado. Sriwijaya nian? Iyo. Sriwijaya mano? TK Sriwijaya. Iya. TK. Budak mawa S itu main bola. Wah. Aku punyo klub namonyo Ombai FC. Karno yang main ombai-ombai galo. Idak, karno pelatihnyo tu ombai kami dewek. Kami pernah main di luar, Ronaldinho, Ronaldo, pas dio main kami keluar. Aku jugo punyo klub sepak bola. Siapo? Apo namonyo? Dulu namonyo tu Bocil Lopas. Bocil Lopas. Sekarang jadi Lopas. Lopas. Lepas galo sepatunyo, lepas galo. Lorong Pasundan Football Club. Lorong kamu itu? Iyo. Ya, bapak-bapak galo yang main. Oh. Kamu jangan cak hebat igo di sini. Kito tes dulu main bola kito. Kamu jadi gak kiper kan? Hei, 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 lu sini, Bang. Tes. Hei, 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 sini, kau. Nah, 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 apa kau? Kram, kram. Hei. Wow. Nampak, nampak ni, anu, cubo kamu. Oi, aku ni dah buntal aku ni. Nah, kito ni harus hebat-hebat main ini. Biar kito disiari TVRI, klub kito ini. Hai. Ado strategi apo ni yang kau tu? Aku strategi aku ya. Kalu wong main bola ya, kito njuk bola ayam. Boh. Kito untal bola ayam, pas dio ngambek, kito goli bola dio. Aku kalu strategi aku kunjuk bakso bakar dio, biar dio bingung. Yang main bola apo lagi kulineran ini kamu ini. Hai dah. Pening pala aku kalu cak itu. Ngomong-ngomong, kito ni yang dimaksud dengan Piala Dunia, nak megang negara mano kau? Aku nak megang tiang be lah caknyo. Samo aku, gawe aku itu megang tiang tu, gawe aku, jangan melok gawe aku tu. Yang pasti aku Portugal. Portugal. Oh, apo dio andalan kau, strategi kau san? Ronaldo. Oh. Ronaldo main itu hebat karno makan seblak. Kamu apo pegangan kamu? Negara aku? Hah. Samo bae cak kau. Ronaldo. Iyo, Ronaldo. Kamu tu MU nah, kalah terus MU ini. Aduh, hebat. Tapi aku fans sejati, yo. Indonesia nah, walaupun kalah, penontonnya banyak. Tepuk tangan dulu, woi. Kito doake Indonesia Piala Dunia, yo. Main-main kamu biar jadi pemain bola, ya. Iyo. Apo lagi kamu, hebat-hebat kamu. Pernah ngelawan siapo lagi kamu selain Sriwijaya itu? Barcelona pernah lewat depan rumah kami. Lewat bae. Iyo. Ai. Fansnyo. Fansnyo. Iyo. Banyak belamboran tapi kalah tulah. Pening. Waspada. Halo. Lewat, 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 lewat. Sini bae. Dari mano, Cek? Woi, penonton. Iya. Nyingok jalan betubi-tubi. Bagus. Ado jalan betubi-tubi, nyampak jugo sapi. Bagus. Aku nyingok lelaki pada pagi hari ini, semuanya keki-keki. Iya. Kami ni nak latihan di sini ni. Oh, iya. Latihan apa? Nari? Bola kaki. Main bola lah. Siapa tahu gek disiarke di TVRI. Yo, biar kami ni hebat-hebat galo main bola di sini. Bukan, rai kamu dak cocok main bola. Cocoknya? Nari. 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 Teng, teng, teng. Nah, kan lelek, Dek. Ya. Iya. Rai seram kami. Ya. Dak apa-apa. Selama ini penari cantik-cantik, kamu nambah yang seram. Seram. Iya. Woi, aku ni dak cocok jadi nari. Oh, memang. Jingok cak begal kamu ni. Pas, pas. Pas begal kamu emang. Bukan, siapa nama? Kisanak. Sangkut. Sangkut. Wow, suai. Sangkut, sangkut, sangkut. Sangkut, sangkut. Nama panjangan itu? Doa ini nama ni. Oh, itulah kamu gak nyangkut. Ah, suai lah. Suai lah. Dak didame dengan mak, mak, oh, dio tersangkut. Wih, dio nyangkut. Iya, iya, iya. Di lemari. Iya. Kisanak siapa namanya? Nama aku Kiai Bidin. Oh, Kiai Bidin. Iya. Ya. Bidin kan? Bidin apa itu? Iya, dak tahu, sudah. Iya, sudah. Iya. Ya, kalian datang kemari ingin apa? Kami nak main bola. Nak main, oh, latihan bola. Iya. Oh, sudah bisa kamu main bola? Woi, lagi main nian kami ni. Coba, coba, salah satu dari kamu, mak mano cara nendang? Coba kamu dulu yang. Dak usah pakai bola. Kalau kagek melacit ke kakak ini. Iya. Dak usah pakai bola. Nah. Skill kamu, skill. Skill, skill, skill. Jangan skill, jangan skill. Iya. Skill, sama skill. Coba. Pantelan aku itu tuh, skill. Wah, oh iya, iya. Bolanya dak usah, dak usah pakai bola. Kamu bowling model itu. Iya, aku kiper. Pakai bola. Oh, kiper, oh, kiper. Keep sama per. Oh, keep. Keep. Apa itu? Keep di skip, per lapar. Nah. Nah, oh iya, skip dulu, kamu lagi lapar. Ya. Iya, iya. Usir bae kakak ini kalau adu kamu ya. Iya, coba, coba. Cak mana cara Aku tendang ya. Iya, tendang dia ya. Iya, tendang kan, kena, kena rainyo. Iya, iya. Oi, oi, oi. Tendang, tendang, tendang. Kartu merah kayak kamu ya. Cak mana, cak mana? Kartu merah kamu, kau nenjang rai. Itu temes bebek, mak mana? Ah, bagus! Woi, aku ni baik, Bik, Ju. Oh, biasa baik kau. Jangan kau. Jangan. Ngogopi aku tuh, ngogopi, ngogopi. Cak mano? Iya, iya. Ngogopi. Kau cak ini. Iya. Melek gaya, melek gaya. Nah, nah. Jalan. Mata kau ke sana. Oh. Nah, ya. Nah. Nah, kalau kata aku jalan, jalan ini kamu, nah. Ini juling ini. Coba, coba. Hah. Pu ambe ambe, belalang kupu-kupu. Ngagak irainyo. Kalu dulu, tahu dak kamu? Yang agak kurang di kampung ini Pak Wo amo Bebek. Ah. Nah, amo Oteng. Ah. Nah, ini duo nambah. Kami nonton beliau lah. Itu mah kami ni serius. Serius, kami ni nak masuk TV kami ni. Oh iya, iya, serius, serius, serius. Iya. Kaki ngangkang, kaki ngangkang. Kaki ngangkang, mato kau fokus ke tengah, cak ini. Ah. Ini, ini, nah, nah, nah. Cak ini, nah. Nah. Sini, ke sini. Ayo. Hei, sini, hei. Hei, sini bola. Nah, coba. Hah. Hah. Tepuk tangan. Iya. Lah hebat dah kami jo main ini. Kalau tendangan kamu itu namanya tendangan gatal. Gatal. Iya. Gatal. Kami sebenarnya nak nyari manajer kami ni. Manager. Sebelum itu kamu latihan dulu, kamu tuh. Cuma kami ni nak minta izin latihan di sini ni. Oh, nah itulah yang nak ku omong ke. Aku ni kan ado warung bintang lima. Bintang lima. Bintang lima. Sikok donat ini hargonyo hampir 5 juta. Iya, kau. Dan uwong yang makan di sini uwong kayo rayo samo gilo galo. Iya. Nah, jadi kamu jangan lahan ini. 5 juta tu nol yang ngelinding apa idak? Idak. Kalau 500? 5 juta. Aku tapi ngenjokinyo silakan ibu makan tapi parang. Wah. Makan. Makan. Aku mana 5 juta lemak DP rumah aku yo. Daripada beli donat. Makan di sini. Lagi gini cerita, kita nak latihan di sini, Pak. Iya, kita latihan dulu, dak boleh kamu latihan di sini. Nah, ngapa itu? Kagek tutup warung aku laju. Kami ni latihan ini yang nonton tu 1.200 manusia. Pasti beli donat kamu 5 juta, kali ke 1.500 beli donat. Nah. Gilo galo kalau wong itu. Bayangkanlah, Bik Jum, pasti rame jualan kamu. Pasti rame, jangan kuatir. Rame gitu, jual es, jual itu, apo? Apo? Baygon. Ah, dah. Cak ini be. Mana, Bik Jum? Kamu boleh latihan, eh. Kamu boleh latihan. Tapi kamu latihan di sini jangan ngacak-ngacak tempat aku. Dak boleh ngacak-ngacak. Dak boleh. Nemes-nemes dak boleh. Oh, dak boleh. Kamu kesentak dengan aku, kamu. Kalu boleh. Iya. Dak boleh. Kamu nyingok dak wanita gadis paling merona tu di sini yang aku cuma. Ya, kau. Cantik. Cantik. Jalan-jalan ke Perigi. Bagus. Jangan lupa membelok arah. Iya. Bagus. Perkenalkan, ini namanya wanita paling cantik. Bagus. Baik hati. Cakep. Bagus. Kan nak marah, cantik, jangan marah-marah. Iya. Kalau cantik itu tambah marah, Oh. tambah enek tuh nyingoknya. Iya. Iya. Mual ya. Ya sudahlah, kamu dak apa-apa di sini, eh. Tapi kalau pacak pindah bae dulu lah. Nutupi warung aku. Apa-apalah kami ni lah. Kami sedenget bae. Kami sudah tu kami nak jadi manajer kami ni. Aku nian aku ngomong dengan kamu dak cocok kamu jadi tukang ini cak begol kamu. Sabar, sabar, sabar. Yang cak itu. Yang cak itu. Sudah, sudah, sudah. Yang cak itu, iya. Sifat aku ni rahmat, Mak Nyenyes. Oh. Rai serem, tapi hati remaja masjid. Iya. Ah, masih dak sesuai dulu rai dah, iya. Itu sepatu aku. Ya sudah lah, men cak itu kalau mak itu. Dak apa-apa kamu latihan di sini, eh. Tapi kamu harus bayar pajak di sini. Berapa? Woi, nemennyo. Satu tendangan 5.000. Iya, apa ndak nendang 10.000. Pilih lah kamu yang mano. Cak jalan baik kami bekel, bae bekel. Oh ya sudah lah. Bekel bae kan. Dak boleh nendang uji dia. Aku lah ke sini tahan, hilang sepatu aku ni sangkut, hilang lah. Kau dak nyingok dari tadi. Nyingok dari tadi. Sabar, sabar. Ya Allah. Kau baru sadar aku. Iya, kau be, aku baru sadar ai kau cak itu dari tadi. Pinjemin lah. Jangan. Bagus kiri sepatu bola. Kanan kalau jadi bagus. Bukan sepatunya Eles. Tengoklah sepatu aku. Kau mak mano pulo pacak tinggal, pacak ilang, kak. Gitu barang di kaki. Pacak tinggal. Ada sentol 56 dak? Ada donat yang 5 juta tadi dak? Aku baru nak pergi ke sini. Lagi lampu merah. Ada tikus lewat ni. Ya Allah. Sini, sini, sini. Kita latihan, eh. Aku ngawak motor. Belakang, belakang. Bonceng, bonceng, bonceng. Kamu bonceng. Nah. Gaya betina apa gaya lanang? Ayu apa lanang? Kalau ini ditilang mah ya, tilang mah dia ya. Ya, ya, nah, nah. Oh, jadi aku begalnyo? Ya. Iya. Mak mano pacak ilang kaki tu? Eh, ilang kaki, ilang kos kaki tu. Lagi melamun aku tu. Melamun, coba kau latihan melamun. Ah, melamun. Oh. Tahu-tahu ada tikus sini kau. Ada tikus. Coba latihan tikus, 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 cepat. Cepat, cepat. Cepat tikus. Latihan tikus. Tikus. Oh, saro nyari duit deh. Ya, jadi wong gila dulu baru dibayar. Nah. Ah, terus? Nah. Gegetnyo. Gegetnyo, tiba-tiba hilang. Geget. Nah, kan? Oh. Suai, kronologinyo tikus besar ini. Iya, kan? Suai. Aku yakin habis sepatu kau. Strategi itu tuh. Ngalahke lawan, strategi. Oh. Ada pacak mah itu. Berarti memang gigi dia ni anu jenis strategi. Hati-hati bukan tetanus kagek. Kecul kaki. Daripada bi, eh, kami. Nah, aku bawa dulu sangkut ini. Pindah, kita kami latihan dulu ya di sana. Sini, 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 sini. Iya. Cek, cek, cek. Pakai kacamata, pakai kacamata. Tuhan, berikan aku hidup. Bener, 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 Cek, bener, bener. Memang cantik Jembatan Ampera. Jembatan Ampera berwarna merah. Kenali bijem yang cantik, yang mirip artis Korea. Ingatlah, Pak Guru di sana dari tadi terpesona. Iya. Jangan kebanggaan Gina, Pak Guru tu mawa plastik kecil aja, babet budak ini. Pak Guru, Pak Guru, come here. Iya. Come here, come here, sir. Palembang Darussalam. Bagus. Jangan lupa ke Talang Betutu. Bagus. Sampaike salam sayang. Bagus. Buat Pak Guru yang ada di situ. Wah. Calon imam. Teneng, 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 teneng. Teneng, teneng. Ya. Silakan, Pak. Di tengah, sebelah Pak. Artis Korea, Pak. Wah. Ini artis Korea, ini artis Thailand. Wah. Pak, hati-hati, Pak. Ya, hati-hati, Pak. Pak. Hati-hati, bahaya ini. Ya, dengan, bahaya. Bapak yang bilang ngerasa bahaya. Dengan Bapak siapa? Anil. Pak Anil. Anil. Pak, siap nggak kita bersama-sama ke KUA? Langsung bae, tembak bae Ayu ini. Lah ngerenyam. Bapak itu kayak pelajaran matematika. Pak, maaf, Pak, kita maju, Pak, maju, Pak, maju, maju, maju. Nah. Bapak, agek dulu, agek dulu, eh, bikin. Agek dulu, bikin, eh. Dah, dah, uji, uji Bapak ini. Nangani ini. Empang. Sudah siap, sudah siap. Siap, siap, eh. Bapak itu seperti pelajaran matematika, susah ditebak tapi selalu dipikirkan. Coba, Pak, balas, Pak. Ngebuk jadilah, Pak, ya. Balas, Pak, Pak, balas. Ngebuk jadilah. Iya. Balas, Pak, iya. Balasannya, iya, Pak. Apa nak sentok? Apa nak sentok, Pak? Iya, apa nama, Pak? Bik Jum ini. Ya. Bapak ini jangan kau dak tahu. Bapak ini selain belajar di pendidikan nih, bagian pendidikan, Bapak ini dukun. Jadi pacak tahu. Bik Jum ini apa tadi, Pak? Coba ramal, Pak. Bik Jum ini pasti kodok, kodok, caknya Pak Sio, kodok. Oh, bukan. Oh, iyo, ketepati, terus, Pak. Kok tahu, Pak? Ya, sebabnya rawan. Ah. Sebabnya? Rawan. Be, Bik Jum, rawan lagi kau. Iyo, bangso di tempat gelap tu ngeri kalau ada hantu, kagek. Ah, njuk tahu ayahku, ah. Apa lagi, apa lagi? Kami juga balik Kertapati. Iya. Bapak ini nih selain pengajar, beliau juga begal. Pembegal cinta. Rekrut. Pembegal cinta. Oh, rekrut. Rekrut, iya. Oh, ngerekrut jadi apa? Jadi begal, Pak? Oh, bukan. Biar jadi begal. Nah. Jangan, Pak. Pak, makasih, Pak. Nanti tunggu aku aja, Pak, di pelaminan. Oke, terima kasih. Iya. Cak keras itu belakang Bapak itu, linggis, tak taunya. Oi, tipe aku nian Bapak itu. Besak, tinggi, belagak, putih, hitam manis. Wah. Besak, tinggi, besak, eh? Tinggi, eh? Iya. Belagak, hitam manis. Iya. Putih, sikok lagi. Putih. Ha. Pikir kelak galo kan? Kata kamu dalam ini wongnya gilo galo. Iya. Ya memang kau salah satunya. Mak Nyenyes. Iya. Aku tuh Mak Nyenyes. Kamu cantik sekali hari ini. Wow. Wow. Wong kayo, permata emas bekeping-keping. Ah. Emas ini jangan dak tahu. Oh, emas bekeping emas. Oh. Boleh lah. Mak Nyenyes, aku dikejer-kejer wong, Mak Nyenyes. Kau balik ke sendal wong mangkonyo? Bukan. Dio tu nak jadi ke aku manajer, eh. Manager. Manager. Nah. Manager. Manager. Wow. Nak jadi manager apa sih? Manager sepak bola. Wow. Memang saat ini lagi demam sepak bola nian, Besti. Itulah. Dak pacak idak. Apa nyetek TV tat, muka TVRI. Oh. Ah, lama itu. Ngapa itu? Sepak bola. Oh. Iya. TVRI ini bakal nyiar ke sepak bola dunia. Wah. Berarti ada mantan kekasih aku. Siapa? Cristiano Ronaldo. Orang nyebut gitu lah. Mantan majikan itu tuh. Iya. Tanggal 11 Juni ini pokoknya nonton siaran sepak bola dunia, langsung bae buka TVRI. Nah. Selain di TVRI ini selalu menyongsong pendidikan, belajar mak ini, mak itu, tentang dunia, tentang tumbuh-tumbuhan. Nah, kita juga diajak refreshing, dak, eh? Kagek dulu makan, oh, gebuk iko. Iya. Ya, diajak refreshing tentang mak mano sepak bola yang ada di dunia sekarang ini. Nah. Lemak dak kau? Wah, ini serakah ini. Dak diambek wong lagi makanan dia. Masuk kau ke mulut. Tapi, Mak Nyenyes. Eh, kau ada peraturan di sini. Apa? Apan makan langsung negok, dak boleh ngunyah. Tegok lah kau. Ha. Awas temetu langsung. Mak Nyenyes, aku tuh bingung, Mak Nyenyes. Kalau harus jadi manajer tuh kan harus pinter ngomong, pinter nyanyi, pinter nyari duit, pinter ngegombal lanang. Wah. Kalau kamu mau ngegombal lanang, ayo kita pilih yang mana? Wah. Ya, nunduk galo budak ini gini. Bawa galo depan rai gini ini. Wah, kau cak ulet keket, ai. Nah, yang nunduk. Ah, kan kau nunduk. Ah, mantap kau. Noleh pulo. Nah, yang itu. Iya, iya, iya. Eh, pacak nian Tante Jum ini. Nak nyari yang besak tinggi dia. Iya. Iya. Bukan, eh, Pak Guru tadi lah ngilang, kau dah galak dipanggil lagi dia. Sudah, sudah ini juga agak hilang. Dari ini. Pokoknya yang maju ke depan sudahnya hilang. Iya. Siapa nama? Namanya Jelang Ramadan. Wah. Menjelang hari Idul Fitri, bulan suci Ramadan, eh, bukan, Ramadan, oh, Ramadan. Ramadan. Beda. Beda, beda. Serius, jadi dipanggil Jelang. Jelang. Kung. Ya, tak boleh. Jelang, panggilan Jelang. Kalau Jelang, Jelang, Kung. Nah, benar itu. Jelang, Kung. Nah. Bener bae. Siapa? Oh, namanya Jelangkung. Eh, Jelangkung namanya. Jelang. Oh, Jelang, Jelang, Jelang. Jelang, Jelang Ramadan. Jelang Ramadan. Jelang, parak-parak dikit, agak peka ini. Iya. Kelas berapa, Jelang? Kelas 10 TITL 1, jurusan listrik. Oh. Pantas bae, Jelang, dari kejauhan selalu menyengat hati aku. Jangan, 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 jangan. Kau bawa setrum ada? Setrum ada? Bawa ada di Iya, iya, setrum ada. Iya, iya, ambil, ambil. Ya, kacau dulu aja. Ah, jangan. Ya, masih dipakai. Ayo, Jelang ini salah satu keunggulan dari TVRI juga budak ini nih. Iya. Jadi agak diawetke, jangan diganggu. Iya. Fosil. Wah. Kau nak manggil Jelang nih, kau nak apa dia? Nak merayu apa? Coba parai. Mbak, kan aku kan nak minta ajari Mak Nyenyes. Iya. Oh iya, coba parak, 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 parak. Iya. Iya. Sudah satu, pasti dua. Bagus. Ulang. Sudah satu, pasti dua. Bagus. Sudah dua, pasti tiga. Bagus. Kalau sudah tegak samo-samo, ngapo dak saling becinto? Jangan, jangan, jangan. Bahaya, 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 jangan, jangan. Langsung uji Jelang. Ai, balak besak ajanya. Iya. Jelang, ada dak di sekolahan kamu pelajaran sejarah? Ada. Ada? Ada. Nah, dia ni nak buat buku sejarah juga, mengukir ceritamu dan juga cerita dia untuk selamanya bersama-sama. Ay, jangan, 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 ada yang lain, ada yang lain. Jadilah Jelang, kagek benyek dia di sini. Iya, terima kasih Jelang ya. Iya, jangan lupa malam minggu Jelang. Jelang, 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 Jelang. Iya. Tahu dak uji Jelang tu? Astagfirullah. Mak Nyenyes, tapi cak mano ajari aku nyanyi be, Mak Nyenyes? Oh, kau kan nak public speaking tadi, public speaking, nyanyi, iya. Gestur tubuh juga perlu. Oh, secara manajere. Manajere. Manager tadi, ya? Manager tadi. Iya, coba, coba. Kau megang mic, megang mic. Ah, kita latihan ya, nih. Oke, ya. Ada pegawai, Dek, saro mayar kau ini, ya. Iya. Jualan, Dek. Jualan, Dek, iya. Pakai, dak usah pakai kacamata cak ini. Oh, dak usah pakai kacamata cak ini. Eh, cak ini dipucuk organ kita. Nah, kalau nak latihan main dulu. Oh, cak ini. Tegaknya cak mana? Iya, main ini tegaknya. Oh. Ah, ya, oke ya. Terus, bener bae. Iya, cak itu. Oh. Kalau kau nak jadi penyanyi, harus lentek dulu. Oke. Nah, sudah? Terus? Sudah, ya? Terus? Terus tangan kau cak ini. Nah, ya. Ih, kita nak nyanyi apa? Nak nyanyi. Kalu kau nak jadi dipa mak itulah. Oh, payo, payo. Apan Rizka Krisdayanti dulu dak belajar dengan aku, mangko dak cak itu. Iya. Apan belajar dengan aku. Mak ini, ya. Kaki kau sengklek. Oke. Tangan kau sengklek. Ah, oke. Nah, tangan kau mak ini. Nah, dari pojok nyanyi. Nah, siap belum kau? Siap. Siap. Lemah. Nah, apan kau nak? Nah, cak itulah. Apan kau nak bejoget? Nah, jikau kagek. Ya? Nah, oke. Oke, oke. Satu, satu. Kaki mak ini, tangan mak ini. Nah, oke. Ya, kau nak lagu apa? Lagu Bercanda. Bercanda. Oke. Akang musik digoyang. Iya. Wow. Yang lain ya. Jangan lupa goyangnya di tempat. Jangan lupa nak jadi dipa. Sini, sini, sini. Pegang, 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 pegang. Ini, ini. Meloi, meloi, meloi ya. Ayo, wak ini, meloi wak ini. Nah, nah, kakinyo, kakinyo nyengklek. Nyengklek. Asik, asik. Nah, meloi. Hei, goyang Bik Jum. Di tempat yang nak melok goyang, jelang sini, jelang. Jelang sini, jelang. Jelang sini. Dari musim duren sampai musim banjir, marah yang kemaren, ayo jangan dipikir. Ih, tiki, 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 tiki. Ih, tiki, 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 tiki. Aku cuma ngebor. Jangan diambil hati, abang. Diri ini hanya milik abang. Dari musim duren ngebor banjir, marah yang kemaren, abang jangan dipikir. Yo, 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 Bik Jum. Iyo. Wow. Ngapo, ngapo? Ya, duduk deh. Ngapo saya? Iya, terima kasih, silakan duduk kembali. Iya. Itu latihan nyanyinyo, eh? Latihan nyanyi. Latihan nyanyinyo. Bukan, aku agak terkejut bener. Wah, jadi ngapo, eh, dia? Kalau latihan ngomong? Latihan ngomong. Kau harus cak ini terus. Cak ini terus. Nah, cak ini. Oke. Ya? Apa ini? Kalau kau nak ngomong ini. Iya. Jadi setiap kau nak ngomong, nah, yo, cak ini, apan kau nak ngomong, misalnyo sudah selesai kau ni ngomong, loncat kau baliknyo. Nah. Ya? Cak itu. Itu membedakan kau dengan wong lain, kagek. Pasti duo pemain bola itu ngejer-ngejer aku. Nah. Nah, cak itu aku nak langsung ke sano be. Iya. Nah, nah, kau, nah, kau. Matilah anak wong, bejo lah, iyo. Sudah habis. What's up, man? What? Hey, what's up, man? Hey, bro, bro. Hey, look at the peace and the memory. Hey, you now watching television. Oh, the best television. TVRI. Yeah. Yo, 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 yo. Hop, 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 hop. Hoi. Eh, ini gantian kali, ini gantian sesi kami, ini gantian sesi kami. Kamu tadi dua-duanya lucu galo. Aku ini tertekan. Wah, wah, teh campur spiritus dalam gelas. Tidak bagus, teh campur spiritus. Spiritus. Kamu bagus-baguske. Buat teh dalam gelas. Bagus. Dalam mangkok ada bubur. Bagus. Aku menuntut balas. Jingok raiku babak belur. Ngapo? Rai kamu cak itu. Lah aku di sini nanyo, ngapo aku di sini? Aku ni nak marah. Nah, kau lantak kau sini. Aku nak marah. Ngapo? Tengok ekspresi aku ni. Ngapo? Eh, takut aku. Sana, eh. Takut aku. Ngapo awak kami? Kaki aku mano? Lah, tadi ado. Aduh, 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 aduh. Ah, aduh. Aduh. Jadi aku ke sini ni. Iya. Nak menuntut balas. Balas apa? Balas apa? Aku lagi lemak-lemak, eh. Di belakang, di sungi tu. Eh, bukan sungi. Pokoknya di rumah itu. Oh, bukan, di sawah. Eh, bukan. Lagi main aku. Lagi apa itu? Lagi senyum. Oh, lagi senyum. Oh. Masuk, masuk, masuk. Kok? Apa, apa yang pek itu? Dak tahu, ada barang, sesuatu barang nempel rai aku. Kalau ke pucuk. Bukan. Ih, absurd, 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 absurd ya. Bukan, sesuatu barang. Aku pikir kiriman santet. Santet. Ai, dak mungkin. Dak tahu bentuknya bulat. Paling itu tu kaligato. Hah? Kaligato. Kaligato mak ini kau. Gatal itu. Iyo. Itu kah, aku tu kenapa aku jengok kamu ni bak bola, jangan-jangan kamu ni lah yang melempar aku tadi. Idak. Hah? Idak nian. Kami bak bola, tapi tadi jajan somai kami. Idak. Jengok perbuatan kamu berdua. Idak nian. Ah, idak nian, Wak. Kalau kutunggu kamu. Kalau dak sampai 9 bulan 10 hari, harus bertanggung jawab. Nah, dak cak mano. Baik kita ke bidan, Wak. Jangan, jangan. Ini. Kami tadi tu idak main bola kami. Lah, main apa kau? Main cengkleng. Idak katik main bola-bola. Nah, dio ni kali, aku idak. Oh, memang. Nah. Kalau jingok dari ininya bukan bola ini. Apa? Ini. Ini adalah golep. Golep. Mbek tiang, iyo. Tak, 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 tak. Iya. Ya. Hai, golep. Apa golep? Iyo. Dari mana? Sanggup. Hap. Wah. Kesambet kalu. Lah, ngato pulo kesambet. Aku ni kesambet itu nah bola itu. Nah, kau do ni lah nian. Nian lawan. Aku lagi lemak-lemak dodo sini, sini kau. Nah, jangan jauh-jauh. Nah. Jangan takut sama aku. Nah, lagi mak ini nah. Nah, nah, lagi. Wih, wih, wih. Bak. Ah, ya kena. Nah, kan? Tapi aku rasa Doni lah, nah. Kalau dari mambu-mambunyo kamu ni, bola ini, Cai. Nah, aku idak main bola. Nah, aku megang pala. Aku megang main, main deket ini, kandang sapi kan? Iya, dia ni. Lah iya, Cai. Aku ngajak makan sapi tadi. Dak nian aku. Beda. Jingok dulu itu, nah. Beda. Bentuknya. Tesantuk dak, Wak? Hah? Tesantuk dak? Kalau aku tesantuk, aku amnesia. Macam aneh mak itu bentuk aneh. Hah? Macam kena tempel abang bibir. Iya, aku juga lah tahu ni. Aku lah ngomong sama tukang make up. Jangan dekat-dekat, takut dia. Oi, aku lah ngomong sama tukang make up. Ini ni bukan luko, ini koreng. Lemen kamu garut. Bukan luko ini, Wak. Eh, apa? Apa? Eksim ini. Yo. Woi, jangan. Exit dak ini, exit. Keluar. Keluar. Jadi, kalau main bola itu, nah, lah joko melok-melok gaya kau. Iya. Kalau kamu main bola, itu jingok tempat. Jangan kamu main di tempat sampah. Woi, jangan main lapangan. Jadi kawan kau ini bentuknya. Oh iya, ini emang. Iya. Sampah plastik. Iya. Kamu jangan main juga di kolam. Ngapo? Hah? Kasihan ikannyo. Iya. Mabok gara-gara dia juga. Nah, kan kau galo. Kau galo kan. Ay, dak mungkin aku galo. Dak mungkin. Iko lagi jangan main di lapangan budak sekolah. Ngapo? Hah? Kagek katonyo, "Eh, badut, eh, badut, eh, badut." Nah. Tapi dak yakin aku, Wak, jingok di sini tu keno bola, dak mungkin itu. Asli ni. Idak, bukan itu. Asli. Kau jingok dulu, cara itu. Jujur, Wak. Yakin, Bu. Jujur, Wak, ini. Bukan itu. Bukan keno bola itu, Wak. Kenapa? Kira-kira. Serius, aku dak main jajan somai tadi. Idak, idak, itu lebih ke cak spakbor keno becek. Hah? Iya, spakbor keno becek. Spakbor tu apa dia tu? Spakbor tu untuk motor, Wak Gerot. Oh, itu. Idak bemotor kamu ni? Ah, idak aku. Dicor ya? Bukan, pesawat aku. Pesawat. Wong kayo aku ni, wong kayo di sini. Oh iyo, lupo. Iyo. Iyo, jingok bejalan banjir ado ulo berot. Cakep. Cakep. Iyo, iyo. Eh, bagus. Bagus. Iyo. Banjir kejingoan ado ulo berot. Bagus. Iyo. Ulo berot jalan ngedek-ngedek. Bagus. Kenalke wong gerot. Wongnyo padek. Woi. Padek katonyo. Wong apo layangan? Padek. Jadi mak itulah ye. Jangan main bola di tempat umum. Dak nian kami. Main bola tu ado tempatnyo, lapangan, contohnyo. Heeh. Ye. Kalu dak pacak main bola, jangan main bola. Lemak jadi supporter bae. Iyo. Atau lemak nonton bola. Kadang-kadang bentar lagi TVRI ado bola kan? Iyo, Piala Dunia. Nah, kamu nonton rumah. Oh. Oh. Wah, kantep nian ado Piala Dunia. Ado sekeluarga nonton. Iyo, supporter aku ni. Hah? Iyo, supporter MU aku ni. Ya, emang itu. Sini, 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 dekat, dekat, sini, sini. Supporter aku. Kita, sini, sini, kita dekat ni. Kalau kita merah-merah ini cak grup band. Grup band apa? Hah? Sini dengar dak kau ni, oi, Kaporit. Iya. Grup band kita ni. Ya. Apa? Merah Membara. Merah Membara. Daripada kamu ini, kamu membuat aku pusing, pacak-pacak aku jadi mati. Ya. Lebih baik kita hiburan bae ya. Oke. Iya. Payo, mano mic yo? Mic yang mano? Iya. Makasih. Dengan nada dengonyor. Bila ku mati, kau ku hantui. Tak pernah ada selain semati. Kan engkau diriku selalu tunggu. Tanpa tersentuh, cuma kamu. Mengapa aku begini? Jangan kau pertanyakan bila ku mati. Kau pasti ketawa duo kali. Jangan tak ada cinta selain mati. Jadilah engkau milikku selalu utuh, tanpa tersentuh. Mengapa aku begini? Jangan kau tanyakan mengapa aku begini. Jangan kau pertanyakan. Dem, suara aku mengas, ya. Kamu malah senang aku mati. Jangan, Mak Gerot. Iyo. Kami dak nian. Iyo. Dak nian bukan kami. Masalah ringam samo itu agak susah mikir, ya. Ya. Kamu senang dak aku main nyanyi? Nak nyanyi lagi dak? Idak? Syukurlah kali. Ya, ya. Oke, aku tu bukan apo, ya. Kamu tu demam, Wak. Ya. Kenapa? Keno sepak bola apo keno apo kan? Iyo, aku ni tak tahu lah aku ni. Keno bola apo keno demam bola? Kalau apo hobi, sepak bola apo hobi bola, sepak? Hobi bola tu dari dulu. Nah, terus demam kamu ni kenapo? Hah? Demam kamu tu? Demam aku ni tadi keno bola no, aku lagi lemak lagi, lagi lemak dulu, eh. Ya. Ada bola lewat. Nah, mantak ini. Jadi sakit kamu tu? Sakit. Sebenarnya aku pemain bola juga dulunya. Pemain bola? Iya, aku striker bertahan, Back menyerang. Iya, memang itu. Membela diri kamu itu. Kalau jadi duo tugas tuh, aku jadi striker. Bertahan aku striker. Nah, suruh jadi back, aku menyerang. Terbalik dong. Iya. Terbalik. Oi, itu tugas aku. Oh. Berarti anak gawang kamu nih, Pak? Hah? Anak gawang kamu nih. Anak, aku lah tuo, dak mungkin anak gawang. Gawang berarti. Nah, bapak gawang boleh. Tapi jingok dari ini, Pak, kayaknya bukan kena bola ini. Kenapa? Kena curhat kamu nih. Iya, serius ini. Iyolah, sudahlah kalau mak itu, ye, daripada kito santai-santai, mak, kito tentunyo masih menunggu kawan-kawan lain. Aku nak mempertanyake siapo yang main bola ini di sini. Dak nian aku, idak. Ye? Swear. Dak nian. Ndak, kamu beduo pasti wong lainnyo. Ini nah pasti. Kamu ni cak wong baru sini. Lamo aku ni, Pak, sini. Ya, cak-cak yang baru. Iya, baru. Iya, cak-cak baru. Cak dak tahu dengan aku, biar aku marah. Iya. Iya. Bawa sehari. Ku balik-balik ke sini. Jangan, Wak. Ku pindah ke sungai di sebelah tu. Oh, kamu bisa baliknyo? Hah? Bisa baliknyo. Pindah ke be. Pindah ke sungai. Banyunyo. Wis, diam deh gitu. Iya. Ya. Iya. Ya sudah, apa itu? Jangan macam-macam lagu. Iya. Kami balik dulu. Aku nak nyari yang lain. Iya, ya sudah. Semangat, semangat. Pokoknya kita harus semangat. Sebelum mulai kita latihan fisik dulu. Oke, semuanya. Tangan dilebarkan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Cukup. Cukup. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Cukup. Oke. Oke. Kepala bundar, lutut dan kaki. Kita pemain bola, bukan budak TK. Jangan, dak usah, dak usah, dak usah. Bi. Harusnya itu, harusnya itu, boleh. Harus. Oke, kepala bundar. Kepala ini. Kepala kan ini. Kepala ini. Oh, iya. Ini, kepala. Kepala bundar, lutut, kaki. Kepala ini. Ah, terus? Lutut ini. Kepala. Nah, tidak, tidak. Sini pala. Ini pala. Nah, ini emang dengkulnya di sini, emang. Iya, ngapo? Ngapo kepala? Wah, aku nih kalau kecelakaan geger dengkul aku. Oh, sesuai. Wajarlah rusak rainyo. Kecelakaan ya. Trotoar itu, bukan rai. Jangan, dak boleh, dak boleh. Udah boleh. Boleh. Latihan, cepat. Semangat. Siap, gerak. Biarlah, biarlah cak itu be ya. Kita, pokoknya kita tuh harus semangat. Cak ini. Nah, Bik Jum, itulah aku nih nyari manajer, Bik Jum. Oi, tenang be. Tak usah jingok. Aku lah dapat ilmunyo. Pramuka kita nih. Diam, diam. Diam dulu, diam. Nak jadi, aku nak jadi manajer kan? Diam eh. Pokoknya aku tadi. Ada kalah aku manajer kau. Nih. Aku tadi sudah dilatih cak Tiara Mancung itu, tapi aslinya pesek dia tuh. Oh, aslinya. Dia katanya cak ini, melok ya aku cak ini. Hit. Hit. Terus tangan cak ini. Yah, main bola apa ini, tari ini? Lamun nian aku. Ai, diam. Diam dulu, cak ini. Iya, kau sakit ini. Sakit kaki. Kau main ini daripada cak itu. Diam gawang, diam gawang. Iya, gawang kan? Dak usah ngomong. Gawang kan? Nah, jadilah siap. Gaji aku dak usah banyak-banyak, cukup 5 miliar bae. 5 miliar 10 ribu. Duit dak jadi masalah, Bik Jum. Ah, sudahlah. Kamu kalau cak itu. Aku dak galak lagi cak ini. Pokoknyo. Siapa dia ni? Tahu aku. Pening pala. Jangan-jangan ini gorengan, bukan yang ini gorengan. Ini gorengan. Oi. Bik Jum, aku ni tolong nian kamu. Wayah 5 M, ya kecik igo 5 M be receh kunjuk kamu. Ah, tapi ya, yang mau memilih aku jadi manajer itu ada syarat dan ketentuan. Sayang. Eh, lewat, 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 lewat. Samo aku be, manajer aku bae. Klip aku hebat-hebat. MU nah. Ah, ini yang apa? Hebat, hebat. Hebat, hebat. Idak susah. Dari rai bae lagi dak yakinke. Skill yang dicari ni. Iyo. Iya, tapi penampilan tuh is number one. Wah. Jingok, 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 eh. Jingok, eh. Antara yang terawat dan dak terawat. Cak mana lah? Sebenarnya dia ni belagak kemarin. Ah, tapi? Kena tombor tiang. Oh. Iyo, jadi tiangnya yang patah, rainyo hancur. Jadi belagak aku ni. Tapi it's okay, aku tetap menghargai usaha kalian. Tolonglah, Bik Jum. Tolonglah, Bik Jum. Kalau begitu, berikan aku satu rayuan yang sangat memungkas. Salah, sangat pemungkas. Pamungkas. Bik. Bismillah dulu. Bismillah, Kak. Bismillah dulu. Bik. Ya. Jamu ada dak? Ini nih, manajer. Calon manajer, calon manajer. Bik, jadilah manajer kami, Bik. Rayu, ngerayu. Ya, cak mano? Kamu tahu nggak perbedaan kamu sama jam 12? Ya itu nah. Bik. Iya. Tahu dak kamu perbedaan kamu sama jam 12? Iyo, itu rayuan aku. Yang contoh lain. Itu tuh contoh. Itu tuh. Contoh. Oh. Bik. Eh, dah. Kesel. Si aku. Kesel aja manajer. Mana ada pil? Rayu, rayu. Kamu. Ini, ini ada nah. Ya, diam dulu, gawang. Diam. Cak ini. Diam. Jingok ke depan, agak nyungak dikit. Nah. Bik Jum. Dak usah dijelek-jeleki rainyo. Memang. Aku idak nak ngerayu, Bik Jum. Aku kasih kamu sesuatu kalau kamu jadi manajer aku. Ah, apa tuh? Setiap bulan ku kasih kamu mie tumis 2 kilo. Wah, kalau cak itu aku be nak ngerayu kamu. Ya boleh. Kamu tahu nggak perbedaan kamu sama jam 12? Apa tuh? Kalau jam 12 kesiangan, kalau kamu kesayangan. Bik, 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 sama aku, Bik. Kamu kalau jadi manajer aku kunjuk ciki kamu, Bik. Iyo. Ciki. Iyo. Dak kalah aku ciki. Dak kalah, dak kalah. Dak kalah. Unjuk pabriknyo, unjuk pabriknyo. Pabrik ciki. Galak. Kamu tuh, aku belum selesai ngomong. Oh, kamu lah dak galak, dak galak. Ngomong, ngomong. Kardusnyo aku tuh ngenjuk. Ayolah, Bik Jum. Tolonglah kami. Klub kami hebat-hebat. Aku kasih satu kesempatan lagi buat kalian ngerayu aku. Bik, Bik, cantik nah, Bik, Bik, nih. Pakai kacamata. Aku sudah nemuke barang bukti, Bebe. Apa, Wak? Aku tadi balik lagi ke tempat aku nongkrong yang mak ini tadi. Oh, lah balik. Terus? Ku cari pakai metal detector. Tut, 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 tut. Logam kamu. Tut, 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 tut. Meledak. Jadi, aku menemukan seonggok sempeh. Oh, sempeh. Plastik. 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 Inilah kayaknya barang buktinya. Dari mambu-mambunya samo. Bener-bener bahaya, Gerot. Jadi mambu-mambunya samo. Inilah cak yang kena. Apakah itu gerangan itu? Oh, itu yang ngentak rai? Iya. Waduh. Kamu memfitnah kami namanya, dak boleh. Setelah saya setel CCTV di kampung saya. Oh, ada CCTV. Saya pasang 24 CCTV di rumah saya. Rumah 2 meter kali 2 meter. Di depan dua, di empat, di 12, 24, di depan dua, di belakang empat. Jadi mah mano mah hong tadi, Pak? Mah kolak-kolak. Iya, iya, lah. Om Bai, Om Bai. Alah. Ini bahasa. Lah, dipa, dipa, dipa. Bahasa dia. Ini Om Bai. Mah hong tadi, Pak. Hojah, hojah. Jadi siapa nak kamu berdua, Bai, ngomong dia. Jadi bukan aku kan, Wak? Ya, kamu berbaris siapa pelakunya? Aku yang memilih siapa pelakunya. Mere, mere. Tet, tet, tet. Siapa pilih yang putra-putri itu, nah? Cak ini, cak ini, cak ini, tangan kamu berdua. Nah, cak ini. Oke. Dan akhirnya saya pun memilih siapakah pelakunya sebenarnya dari yang membuat muka saya bopeng. Ngapo ini, Ceng? Kaget dulu. Ya. Tereliminasi. Dari Dah, ngapo? Cacing kremi galo ini wong ini. Belum. Dari, kamu tegak juga, tegak, tegak, tegak. Tegak, tegak, tegak. Tegak. Iya, kena juga kamu. Dari tujuh orang ini, kamu tegak juga. Delapan orang. Ya. Kameramen tegak. Bola tegak, ya. Ya. Dah, baliklah kalau, yuk. Balik, balik. Dari delapan orang ini, siapakah pelakunya? Jeng, jeng. Jeng, jeng. Kami memilih. Indonesia memilih. Jeng, jeng. Ayo, nak dipilih, nak dipilih. Kau dari Thailand kan? Pilih. Dan pelakunya adalah. Belum. Belum. Ini nih pelaku. Pelaku ini nih, bukan pemenang, pelaku ini nih. Pelakunya adalah Mak Nyenyes. Harus kan kamu pelaku, kamu kan pelaku. Terima kasih, teman-teman. Pelaku, bukan pemenang. Pelaku. Pelaku, ya, pelaku. Mak Nyenyes tejingok menendang-nendang bungkusan ini dan akhirnya mengarahkan ke muka saya yang saya sudah operasi plastik tiga kali lipat. Hancur gara-gara Mak Nyenyes. Oh, nggak bisa lagi ini, udah kadaluarsa ini. Iya. Saya tarik sana, tarik sini, tarik situ, ngumpul di sini. Jadi pundak. Ini yang Mak Nyenyes tendang. Oh, apakah ini gerangan? Kita buka. Kita buka bersama-sama. Hitung sama-sama. Ya. Satu. Ya. Ya. Dua. Jadi apa? Prak, prak, prak. Jadi apa? Ini kan gitu. Kau tuh ngapo kau tuh? Ndak lagi. Bang, saya minta teh, ndak lagi. Jadi duta, duta. Duta. Kau tuh ngapo? Kesian kamu, ada duta, dia dak katek nah. Oke, kita buka bersama-sama. Dan inilah hasilnya. Tara. Wajar. Wajar. Wajar lah. Wajar. Oh, jadi si tua ini yang tecungkuk di pucuk mata kamu? Ini bukan si tua. Jadi si tua ini. Ya, ya, benar, benar, benar. Ini si tua ini mencungkuk sini. Dak mungkin. Ya benar ini. Bukan, ini bukan si tua. Bukan. Ini si nanas, si tua. Oh. Ya, benar. Si tua nanas. Iya. Bukan, ini ngapo sampai pacak ditenang-tenang mak itu? Oh, ini nih kan tecungkuk lah di pinggir jalan. Oh, tidak bisa kalau itu. Saya mano ketehe kalau ini isinya apa. Jadi gimana? Oh, ya sudah, itu berarti sudah azab Anda. Dak kena ada. Mungkin ini, Wak. Nih, lebih, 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 jangan, oke. Diam, diam, bae. Lagi demen bola mungkin. Gawang, gawang, diam bae, gawang. Iya, nah. Wih, aku ni Kagek dulu, dengar dulu omongan orang-orang masyarakat bawah ya. Iya. Bawah gawang, iyo. Iya, iya. Belum tentu. Silakan, silakan. Iya, sini. Iya. Kenapa? Jadi, aku kan dak tahu, Wak Gerot, kalu isinyo ini nih Nanisa. Aku pikir bola, karno kan kito lagi demam bola. Nah, ngapo pulo kamu tesawat-sawat di pinggir kali tu? Kalu kagek diambek iwak duyung. Biasa, nah, nongkrong. Iya. Terus itulah. Jadi, Nah. Jadi kalau kito lagi demam bola, bukan kito demam bola, bukan bola, bola, ya. Bukan, tapi lagi bener-bener seneng-senengnyo nian di bola. Nonton bola, nah, tonton bae di TVRI. Oh. Nah, saksikanlah siaran Piala Dunia. Apo dio tu? Dak aku tak baca. Piala Dunia mulai 11 Juni 2026 hanya di TVRI.